Pnawn da. Croeso I sesiwn cymharol fe gobeithio ar traciwr da ni wedi ddatblygu yn cydweithio efo ysgolion. Fel ni'n sôn gynna, dwi am wneud cyflwyniad byr, rhyw 4 sleid, cynodeb o ofynion y canllaw asesu gan CYFRWNG, dyfyniad o adroddiad estyn, dwi'n meddwl sy'n berthnasol iawn, ambell I enghraifft o ysgolion neu glystyrau draws y rhanbarth o bethau maen nhw wedi datblygu yn barod a pethau sy'n ni'n bersonol yn cymeradwyo gan fod maen nhw'n gweithio yn yr ysgolion yna. A wedyn y teclyn da ni wedi bod yn datblygu hefyd, falla fydd o ddiddordeb I chi yn fan hyn. Felly dwi am rannu'n sgrin. A fel dwi'n dweud, 4 sleid I ddechrau fo. A jyst rhyw grynodeb sydyn yn y lle cyntaf o safbwynt rhai o'r negesau yn allweddol o ganllaw CYFRWNG ar asesu. Da ni wedi defnyddio mewn ffordd fel sail o'r hyn da ni wedi gynhyrchu. Os dio ddiddordeb I ysgolion. A'r beth cyntaf di, yn y bocs cyntaf ar yr ochr chwith ar y top, mae ysgolion bellach I bennu'r trefniadau asesu ar gyfer dysgwyr gan gynnwys asesiadau ar fynediad o hyn ymlaen. Mi fydd gyda llaw y fforyma cyfnod sylfaen fydd yn cyfarfod tua diwedd y mis, dechrau mis Gorffennaf yn mynd I mwy o fanylder ar yr elfen ynni o'r canllaw. Mae'r canllaw yn nodi fod yna 3 diben I asesu. Cefnogi dysgwyr unigol yn barhaus o ddydd I ddydd. Rhywbeth fyddwn ni ddim yn canolbwyntio ar heddiw. Mae yna dipyn o waith ar draws y rhanbarth o safbwynt Project Shirley Clark, gwaith gan Dr Lyn Siarret, a hefyd nifer fawr o ysgolion wedi bod yn cynnal sesiynau efo Gareth Coombs, enghraifft, yn canolbwyntio ar yr agwedd yna. Ond falle da ni'n canolbwyntio ar y 2 agwedd arall, sef adnabod dal a myfyrio ar gynnydd dysgwyr unigol dros amser a deall cynnydd grŵp, be bynnag fo'r grwpiau yna mwyn myfyrio ar arfer. Symud i'r trydydd bocs, rhywbeth sy'n bwysig iawn, hynny ydi mi yda ni dwi'n teimlo wedi cael yn gorlwytho gyda gofynion o safbwynt data a casglu tystiolaeth ac yn y blaen yn y blynyddoedd diwetha. A nifer o benaethiaid yn dweud hynny ydi yn teimlo'r adega fod nhw'n casglu gwybodaeth sy'n dibwys. A felly dwi yn credu mae yna gyfle fan hyn I leihau baich gwaith o symud ymlaen. A mae'n bwysig mae'r canllaw yn nodi mae'n gwybodaeth y gasglir ar gynnydd dysgwyr yn gymesur a dim ond yn yr ysgol y caiff ei defnyddio I gefnogi dilyniant neu cynnydd dysgwyr yn uniongyrchol ac I lliwio'r addysgu. A mae'n gwneud o'n gwbl glir ni ddylid ei ddefnyddio at ddibenion atebolrwydd allanol, a da ni'n sôn yn fan wrth gwrs am bethau fel awdurdod lleol, gwe, Llywodraeth Cymru, a hefyd rhywbeth oedd estyn yn dweud mewn cyfarfodydd diweddar ydy we're not looking for the graphicisation of children, maen nhw'n chwilio am y ddeiolog am y ddisgybl holistaidd. Y bocs ola felly, hynny ydi wrth asesu dilyniant dysgwyr, bwysig defnyddio ystod o ddulliau asesu a cael y darlun cyfannol, darlun holistaidd na o'r dysgwr. Nabod beth yw cryfderau, meysydd yw gwella, a'r cymorth neu'r her sydd ei angen I ddatblygu y dysgu. Cwestiwn ddoth fyny ddoe, a dwi'n mynd i'r top ar yr ochr dde, cwestiwn ddoth fyny yn y sesiwn Saesneg ddoe, am y disgrifiadau ddysgu a'r camau cynnydd ac yn y blaen, yn gofyn, wel, pryd gawn ni ganllawi am sut I ddefnyddio rheina? Wel, mae rheina ar gyfer cynllunio, a mae'r canllaw yn dweud, ni ddylid ystyried y disgrifiadau ddysgu sy'n rhan o ganllawiau CYFRWNG fel y lefelau newydd. Dydyn nhw ddim i'w defnyddio fel gweithgaredd a asesu penodol. Dim i'w defnyddio I greu meini prawf asesu penodol, na ffurfio rhyw fath o rhestr ticio neu rhywbeth wedi i'w choleuo. Fyddai'n cael ei asesu yn erbyn oedran neu pwynt
penodol. Mae nhw yna i hyrwyddo'r cynllunio wrth symud ymlaen. Un agwedd sy'n amlwg iawn yn y canllaw, mae Estyn yn cyfeirio at hwn hefyd, a dwi'n credu fod o'n rhywbeth hynod o bwysig, ydy fod yna gyfleoedd rheolaidd ar gyfer y ddeialog broffesiynol yna rhwng ymarferwyr, o fewn a rhwng ysgolion, i adlewyrchu, i rannu, a thrafod cynnydd dysgwyr, mwyn datblygu'r cyd-ddealltwriaeth o gynnydd, a sut mae hwnna'n edrych, nid yn unig drwy'r ysgol, ond hefyd drwy'r clwstwr neu'r dalgylch. A mae yna bwyslais cynyddol ar hynny wrth symud ymlaen tuag at y cwricwlwm newydd. Fod y ddeialog yn un bywiog real am y disgybl, gyda ffocws ar y 5 egwyddor o gynnydd, enghraifft cynyddu effeithiolrwydd y dysgwr, yn hytrach na hynny ydi ydion yr hen lefel 4, ydion lefel 3 ac yn y blaen i gyd. Ac yn ola'r egwyddor ola, da ni wedi pigo fyny o'r canllaw mwyn creu yn traciwr ni mewn ffordd, ydy mae yna newid o ran adroddiad i rieni, a bellach dylid rhannu gwybodaeth am ddysgwyr unigol yn dymhorol, sylwch rhannu gwybodaeth ydy'r term, a ni ddylid i gynnwys mewn adroddiadau ysgrifenedig mawr. Peidiwch â panicio os da chi'n meddwl bod rhaid chi roi crynodeb bob tymor, wrth gwrs, mae rhannu gwybodaeth yn cynnwys pethau fel nosweithiau rhieni, nosweithiau agored, os da chi'n defnyddio teclynau fel apps fel Seeso ac yn y blaen i gyd, Google Classroom, lle mae yna wybodaeth yn cael ei rannu yn ddyddiol gan rhai ysgolion, yna wrth gwrs mae hwnna yn rhan o'r broses yna hefyd. A y bwriad ydy fod o gwybodaeth na rwan yn cael ei fwydo nôl, falle'n fwy aml, ond mewn modd hygyrch, sy'n cynyddu ymgysylltiad a dealltwriaeth rhieni. Dwi'n gwybod mae'n gynrychiolaeth un ysgol prawn yma, lle mae adroddiadau'r diwedd y tymor rwan yn adroddiadau llafar, a mae'r QR code yn mynd adra, a mae'r plentyn hefyd yn rhoi adroddiad byr o'i blwyddyn ar ffurf QR code hefyd. Y 4 pwynt bwled ydy ffocws, y rhannu gwybodaeth, a jyst i bwysleisio'r ffaith hynny ydy crynodeb o wybodaeth am ddysgwyr unigol ar diwedd y flwyddyn academaidd yn unig sydd ei angen. Symud ymlaen, dwi wedi cynnwys dyfyniad o adroddiad Estyn. Mi nathon ni sawl blwyddyn yn ôl gydweithio yn gyntaf ysgol Bod Hyfryd yn Wrecsam ac yna gyda nifer o ysgolion eraill i ddatblygu teimlen tracio. Mi fydd rhai ohonych chi falle'n gyfarwydd efo hwnna. Ond y pwynt ola, neu'r pwynt bwled ola dwi eisiau ffocysu arno fo, hynny ydy, mae yna geiriau neis am y cydweithio rhwng y consortiwm a'r ysgol i greu y teimlen. Ond yr hyn sydd wedi cael ei sgwennu yn y print mawr ydy'r peth pwysica. O ganlyniad, mae'r staff yn adnabod anghenion penodol o disgyblion yn gynnar ac yn defnyddio'r wybodaeth sydd ganddynt i drefnu amrywiaeth o raglenni ymyrraeth a sesiynau cefnogi lles yn effeithiol. A be bynnag da chi am ddefnyddio, a mi o'na arolygydd Estyn yn dweud, diom ots os da chi'n tracio plant ar gefn paced sigaret, y wybodaeth sydd gennych chi ar defnydd ohono fo, a'r gefnogaeth sy'n cael ei rhoi i'r disgyblion sydd ei angen, sydd fwyaf pwysig, yn hytrach na casglu llwyth a llwyth o wybodaeth a data am y disgyblion. A symud mlaen efo hynny felly. Dwi'n mynd i rannu 4 enghraifft sydd eisoes yn cael ei datblygu neu cael ei gweithredu gan ysgolion neu dalgylchoedd neu clystyrau ar draws yr rhanbarth. A mi fyswn ni, a dwi wedi bod i mewn i'r ysgolion yma trafod efo'r arweinyddion ac yn y blaen, dwi'n gweld bydd yn pob un o hein, a maen nhw'n gweithio i'r ysgolion neu'r dalgylchoedd yna. A felly fyddai ddim yn deud pnawn yma, dylech chi fod yn defnyddio teimlen tracio gwe o bell o hynny, dwi'n mynd i ddod ffordd yna. A dydy'r gwir, os oes gennych chi ddiddordeb mewn edrych a bod mewn cyswllt efo'r ysgolion sy'n datblygu rhain, yna mi allai wneud hynny a phleser.
Mae'r cynta'n dod o ysgol yn Sir Fflint. Dwi'n gwybod fyna ysgolion yn Sir Wrecsam yn danos diddordeb efo hwn rwan, sef ymateb i ymyrraetha, response to intervention. Ac ar hyd bywyd y plentyn yn yr ysgol, dyma'r deinle maen nhw'n defnyddio i gofnodi ac i dracio'r disgyblion, a mae o'r sail yr ymyrraeth sydd ei angen ar y disgybl. Chi weld ar y triongl ar y dde, yn ddiheiriad a bod o'n Saesneg, ond mae yna 3 haen, yr haen gwyrdd, lle mae'r disgyblion yn cael mewnbwn neu i'r darpariaeth sydd ar gael yn y dosbarth. Yr ail un wedyn lle mae yna chydig o targedu penodol, falle bod yna angen rhyw boost bach efo darllen, a wedyn mae'r trydydd haen, yr haen goch, lle mae yna anghenion llawer mwy dwys a falle bod angen cymorth 1-1 ac yn y blaen gyda'r disgybl yma. A felly mae'r ysgol yma yn defnyddio'r lliwiau yma i nodi enw'r disgybl ac yn y blaen, wybodaeth am iechyd a lles ac yn y blaen, pa haen ydyn nhw o ran sort of lles ac yn y blaen, be di'r ymyrraeth, yr un peth efo ffoneg, sillafu, maths, maen nhw bellach wedi ychwanegu'r Gymraeg a y fframwaith digidol i mewn i hwn, maen nhw'n defnyddio lliw efo presenoldeb, maen nhw'n edrych ar yr awydd i ddysgu, a wedyn maen nhw'n defnyddio lliw i adnabod y risg. A bob tymor maen nhw'n diweddar ei hwn wedi trafodaeth ymysg ei gilydd am y disgyblion. A dwi'n gallu gweld hwn yn gweithio mewn sawl ysgol ar draws yr rhanbarth. Enghraifft arall sydd ar y gwylod yn yr ail un, unwaith eto ymddiheuriad a fod hwn yn Saesneg, ydy mae hwn wedi dod, mae yna 4 o ysgolion uwchradd. Maen nhw'n galw hyn yn cyngrair yr A55. Dwi'n gwybod fod Friars yng Ngwynedd a Ysgol yr Alun, yr Wyddgrug, a'r pen pella'r Pegwn fel petai yn cydweithio ar hwn. A maen nhw unwaith eto yn defnyddio system tebyg, lliwiau, chydig yn wahanol, 5 lliw canol yr enfys i ryw raddau, a wedyn mae yna wybodaeth cyffredinol am y disgybl, o safbwynt presenoldeb, cinio am ddim ac yn y blaen. Mae yna wybodaeth yn y melyn am bethau fel presenoldeb, ymddygiad, gwaith dosbarth, gwaith cartre ac yn y blaen i gyd. Yn y gwyrdd, yn y glas tywyll yn hytrach, maen nhw'n sôn am, ydy'r plentyn yma angen bod mewn rhyw fath o grŵp llesiant, ydyn nhw angen cymorth efo llythrennedd neu rhifedd, a wedyn mae yna wybodaeth hefyd am y cynnydd mewn dysgu yn y meysydd dysgu a phrofiad ac yn y blaen. Maen nhw wedi rhannu'r ieithoedd i Gymraeg, Saesneg a ieithoedd modern tramor. A maen nhw'n bwriadu defnyddio hwn o fewn y dalgylch hefyd mwyn trosglwyddo gwybodaeth o'r cynradd i'r uwchradd. A dwi'n gwybod bod yna ysgolion uwchradd eraill wedi danos diddordeb yn hwn hefyd. Unwaith eto allai weld hwn yn broses lle os di disgybl yn wyrdd pan mae'n 2 oed a mae'n parhau fod yn wyrdd pan mae o yn 14 fo neu hin 14, maen nhw wedi gwneud cynnydd da yn ystod i bywyd yn yr ysgolion. Ac yn ola, cwpl enghreifftiau eraill, chydig yn wahanol. Hwn wedi, enghraifft ar y top wedi dod o ysgol Ynys Môn, a pennaeth yn fanna wedi addasu teunlen oedd genna fo'n barod. Yn amlwg mae wedi gofod tynnu allan o lefel ardeilliannau ac yn y blaen i gyd, ond mae enw'r disgybl, manylion ac yn y blaen. Maen nhw'n nodi rhif fel darn yr ysgol am ymdrech, cyrhaeddiad a cynnydd y disgybl. Mae yna wybodaeth o brofion ysgol fel CATS, prawf darllen a gwaith NFIR. Mae'r profion cenedlaethol ar asesiadau personol, mae'r sgorau safonedig yn fanna, a wedyn mae yna wybodaeth unwaith eto maen nhw'n dewis rhif ar gyfer agwedd, mae presenoldeb yna o ran canran, a maen nhw hefyd yn trosi y PAS, Pupils Attitude to Self and School, i mewn i rhif hefyd. A unwaith eto, mae hwn yn gweithio'r pennaeth, mae'n gweithio'r ysgol, a mae yna doreth o wybodaeth yn fan hyn sy'n gallu cael ei ddefnyddio yn ystod y ddeialog proffesiynol yna am y disgyblion, gan gynnwys wrth gwrs barn yr athro neu'r athrawes, edrych ar waith ac yn y blaen, a mewnbwn y rhieni. A dwi'n gobeithio fod ysgolion yn sylweddoli gymaint o wybodaeth sydd gannwch chi am y disgyblion yma, gweithio'r ffaith fod lefelau dilliannau yn mynd. Yn y pen draw, beth ydyn ni fod i wneud ydy asesu'r disgybl holistaidd cyfannol yn hytrach na ticio bocsys o safbwynt cama cynnydd ac yn y blaen. Ac yn ola, enghraifft cwbl wahanol, yr ysgol yma wedi bod yn ysgol greadigol, Lead Creative School, ysgol y ddeinol yn Bodau Wyddan,
A maen nhw yn mynd ar ôl gwbl wahanol, dweud y gwir, maen nhw'n mynd ar ôl sgiliau gydol oes, pethau fel cymryd rhan, arweinyddiaeth, gwrando, ac yn y blaen, a wedyn maen nhw'n defnyddio rwbric fan hyn. Mae yna ddisgrifiadau yn eistedd tu ôl i'r rwbric yma, a wedyn maen nhw'n edrych ar ôl yr elfen yma. A dwi'n gwybod o fod mewn ambell i gyfarfod staff, mewn ambell i ysgol, efo diddordeb efo hwn, naill ai am brosiect arbennig, a ysgol David Hughes yn Mhorthlaethwy wedi bod yn gwneud rhywbeth tebyg efo disgybl flwyddyn 9, ond mae'n ambell i ysgol hefyd yn edrych ar ddatblygu hwn ar gyfer traciau i dysgwyr yn ystod i bywyd yn yr ysgol. So, just ambell i enghraifft yn fanna, dwi'n siŵr fod gennych chi, efallai fewn eich dalgylch neu'n ystol eich hun ambell i enghraifft hefyd. A'r pwynt dwi'n trio wneud fan hyn ydy, efallai na beth ydych chi angen gwneud yn y lle cyntaf, dydych beth sgennych chi, ac ydych chi'n gallu addasu yr hyn sydd ganddo chi, yn hytrach na falle defnyddio rhywbeth allanol gan y ni mewn gwe ac yn y blaen i gyd. Ond yn amlwg, be na i wneud nesaf di rhannu be da ni wedi ddatblygu hefyd. Felly dwi jyst am stopio rhannu hwn. A wedyn dwi am roi trosolwg sydyn o'n teunlen tracio ni. Da ni wedi bod yn cydweithio efo ysgolion a deiriasu'n hen draciwr ni. Ymddiheuriadau os dwi'n brysio'n ormodol trwy hwn, nid y bwriad pnawn ma di roi hyfforddiant i chi ar hwn, ond i jyst roi rhyw flas i chi o be all fod ar gael pe bydda gennych chi diddordeb. Mi ydyn ni wedi gweithio ar hwn gyda cydweithwyr sydd ddim yn siarad Cymraeg, felly fersiwn a Cymru Cymraeg o ran hynny, ond fersiwn unia Saesneg sydd ar gael ar y funud, unwaith mi fydd popeth wedi'w gwblhau, a da ni'n bell o'i gwblhau o, yn amlwg mi fydd na fersiwn dwyieithog a fersiwn Cymraeg ar gael hefyd i ysgolion. So, mae yna 5 agwedd. Y rhan gyntaf lle mae'n deud setup lle da ni'n gosod fyny. Os dwi'n clicio ar y gair logo, yn syml iawn, mi ydych chi'n medru rhoi logo yr ysgol i mewn, i'w bersonolio, a na i ddod yn ôl at lle mae hwnna'n ymddangos wedyn. Yn ail, un teunlen, yn sicr ar gyfer ysgolion sy'n gymharol fawr, un teunlen ar gyfer bob blwyddyn addysgol ydy hwn. A mae'r wybodaeth yn cael ei cadw o pan maen nhw'n dechrau'n yr ysgol, hyd yn oed efo hawliau addysg gynnar, dyna'r N1. N2, be mae'n deud ar plasg, ydy wedyn y dosbarth meithrin, a wedyn mae'r gweddill yn amlwg. A felly, jyst isio nodi pa ddyddiad ni ydy mae'r fydd criw yma yn gadael yn y flwyddyn 2029-30. Wedyn, be da ni wedi trio wneud ydy trio bod yn hyblyg, yn ydy dos a ddim lefelau deilliannau yn y blaen i gyd. Felly meddwl o be'n union mae ysgolion yn mynd i fod isio tracio ac yn y blaen i gyd. A pe byddwn ni yn ôl yn hen ysgolhaig Hewson, mi fyswn ni'n defnyddio un o'r elfennau yma i dracio grŵp cefnogaeth. Tebyg iawn i'r ymateb i ymyrraeth. A wedyn dwi jyst yn nodi fan hyn y diffiniad o be dwi eisiau dracio. Mi allai ddod fod yn gyrhaeddiad, mi allai fod yn unrhyw beth da chi'n ddewis sy'n bwysig i chi. Mae'n ambell i ysgol sydd wedi bod yn treialu hwn, di edrych ar ei gwerthoedd a'i gweledigaeth newydd, a di meddwl, da ni wedi nodi fod ambell i beth yn bwysig, dyma be da ni'n mynd i dracio wrth symud ymlaen. Felly chi sy'n gallu penderfynu be da chi isio i dracio. Na'n llenwi bob rhan o hwn i mewn. Mi allwch chi roi gwybodaeth ychwanegol os da chi isio, ond does dim angen i chi wneud o gwbl. Tebyg iawn wedyn, da ni wedi rhoi ail ddewis, yn sicr gyda'r ffocws ar gynnydd. Mae o'n gwneud synwyr i chi falla tracio cynnydd, ond unwaith eto mae fyny at chi, ac i feddwl ac i gael drafodaeth be'n union ydi o, a be di ystyr y cod ac yn y blaen i gyd. Gallwch chi ddefnyddio rhif, gair, lliw, o safbwynt A, B, C ac yn y blaen, maen nhw'n cyfateb i'r lliwiau fan hyn. A wedyn, da ni hefyd wedi cynnwys agwedd tuag at dysgu. A mae yna cwpl o ffyrdd gallwch chi wneud hwn. Gallwch chi fynd ar ôl agweddau penodol, fel ymglymiad, ymdrech, hollol unwaith eto i fyny at chi, beth ydych chi eisiau wneud.
mi allodd o fod lles, be bynnag ydy'ch penderfyniad chi o safbwynt eich ysgol chi, a'ch ysgolion chi'n wahanol, a dwi'n siŵr fydd y criteria yn wahanol, neu, a mi jyst newid hwn, mi allwch chi benderfynu defnyddio 3 criteria yna i roi sylw fesul tymor yn hytrach. So tymor 3 fyddai hwnna, fydda lleill yn tymor 1 a 2, ac unwaith eto i fyny at chi be di'r ystyr y cod, dim angen rhoi llawer mwy o wybodaeth mewn yn fanna o gwbl. A wedyn yn ola, o safbwynt, mae o'n bosibl wedyn, a mae hwn yn falle'n berthnasol i'r ysgolion mwy, a deud y gwir, neu hyd yn oed falle ysgolion sydd efo wedi ffederaleiddio ac yn y blaen i gyd. Mae gynnwch chi 10 testyn mi edrych chi ddefnyddio i hidlo o wybodaeth. Nawn y fersiwn yma, mae yna 5 sefydlog, cynnion ddim, plant efo Saesneg fel iaith ychwanegol, mwy abal, anghenion dysgu, a wedyn rhyw ac yn y blaen i gyd. Ond da ni wedi penderfynu rŵan gwneud pob un o'n nhw yn debyg i'r 5 yma lle da chi'n gallu newid. A felly, enghraifft, os da chi'n bennaeth ar ysgol sydd wedi ffederaleiddio, mi fysa chi'n gallu rhoi pob disgybl blwyddyn 6 ar draws y 4 ysgol mewn un. Dwi'n cefnogi Fron, Garth a Pentre yn Wrecsam. A felly mae pob disgybl blwyddyn 6 o Fron, Garth a Pentre yn gallu ymddangos ar un deunlen. Falle fo chi isio hefyd nodi Cymraeg gartre, falle fo chi isio nodi pwy sy'n siarad Cymraeg adran, sicr Olrhain yn Wrecsam ac yn y blaen, mae hwnna'n cael effaith mawr ar y plant ac yn y blaen y gyd, a wedyn falle mae presenoldeb. Fan hyn dydy o ddim yn rhoi'r canran, ond mi ydych chi'n gallu adnabod tuedd presenoldeb ac yn y blaen, fel fod chi'n gallu hidlo'r wybodaeth ymhellach ymlaen i weld disgyblion gwahanol. Chydig o waith gosod i fyny, ond unwaith eto, unwaith fyddech chi'n gofod gwneud hynny. Ac yn ola wedyn, da ni'n mynd at y disgyblion, a dyma lle wedyn, da chi'n bwydo mewn enwau'r disgyblion. Mae'n bwysig fod 'na ryw rif mewn fan hyn, allwch chi ddefnyddio y rhif arbennig sydd gan disgybl o fewn plasg, neu mi allwch chi jyst defnyddio rhif 1, rhif 2 ac yn y blaen i gyd. Mi fydd o'n bosibl defnyddio sims i gynhyrchu peth o'r wybodaeth yma. A mae o'n ymddangos, mae o'n newid unrhyw beth da chi wedi rhoi. Da chi'n sylweddoli fan hyn, dwi wedi rhoi Cymraeg gartref, a mae o wedi newid, dwi wedi newid y gair ysgol, a mae'r dewis yn dod yn fanna wedyn, a wedyn dwi'n dechrau clicio, a dwi'n gallu rhoi wedyn nodi pa ysgol mae'r disgyblion yma, a wedyn mi wneud hwn helpu fi hidlo yn y pen draw. R'un peth fan hyn efo presenoldeb, dwi wedi newid yr iaith rwan yn dod, a felly mae beth sy'n ymddangos yn newid fan hyn. Felly, be bynnag da chi'n bwydo, mae o'n bwydo drwad yn y pen draw. Wrth gwrs, allwch chi newid o dros y blynyddoedd. So, chydig o waith osod fyny, yn enwedig os da chi'n penderfynu defnyddio fo mis Medi, ond wedyn, dim ond y dosbarth meithrin neu dosbarth hawliau addysg gynnar fyddach chi'n gorfod gosod fyny wrth symud ymlaen. A wedyn sut mae'n gweithio, dwi'n mynd i fynd i'r elfen gyntaf, a mae'r unrhyw wybodaeth yn ymddangos ar y deunlen yma. Fel dwi'n dweud, hwn di'r cyntaf o 9 sydd ar gael, a wedyn mae unrhyw wybodaeth o safbwynt yr ysgol, Fron, Garth, Pentre ac yn y blaen yn ymddangos yn fanna. Wedyn mae presenoldeb unwaith eto, mae gennych chi ryw syniad o presenoldeb yn ôl lliw. Wedyn o safbwynt agwedd tuag at dysgu, da chi'n sylweddoli nes i roi ymglymiad ymdrech at tymor 3, falle bod chi'n penderfynu na tymor 1 di hwn, tymor 2, tymor 3, neu da chi eisiau just un rhif, a wedyn da chi'n defnyddio y cod, be bynnag da chi wedi penderfynu, fel fod y rhif yn weledol, a da chi wedi cytuno ar be di'r diffiniad fel staff o flaen llaw. Felly, dwi'n angen clicio dim byd mwy, dwi'n credu. Mae gennym ni le ar gyfer sylwadau cyffredinol, a os dwi'n bwydo mewn gwybodaeth fan hyn am y disgybl, pwyntiau bwled, mae gennych chi 500 o lythrennau ac yn y blaen ar ei gyfer o, disgybl, awyddus ac yn y blaen. Unrhyw beth dwi eisiau sgwennu mewn, mae o'n mynd i ymddangos yn fanna.
Cwpl o'r syniadau sgennyn ni am ysgolion yn dweud hyn, dwi'n mynd i noson rieni, Thomas Gwyn, mae o 9 oed, mae'n ysgol dros y ffordd i lle dwi'n taw yma. A dwi'n mynd i noson rieni a mae'r athrawes di teipio chydig o bwyntiau bwled o nodiadau, mae hi'n mynd i rannu efo fi ar lafar yn ystod o noson rieni. A'r ffordd dwi'n edrych ar hwn ydy, wel pam ddim bwydo'r wybodaeth yma a gwneud y pwyntiau bwled yna yn fan hyn, a felly maen nhw wedi cael eu safio mewn un lle ar hyd gyrfa Thomas yn yr ysgol. Yn yr un ffordd, mae yna nifer ysgolion yn cael cyfarfodydd cynnydd, mae lle bob tymor neu bob rhyw 6 mis am y disgyblion, a mae yna bosibl unwaith eto i fwyd o gwybodaeth mewn i fan hyn. Mae yna un ysgol ochrau Treffynol, maen nhw'n edrych ar hwn yn wahanol, a maen nhw wedi penderfynu, maen nhw am ddefnyddio'r golofn yna i gael sylw athro, y golofn yma i nodi sylw disgybl, a mae yna, na gael gwared awyddus, a mae yna ysgol arall yn defnyddio hwn ar gyfer sylw rhiant, felly da chi'n cael ystod eang ac yn y blaen i gyd. Mi fydd rhaid i fi glicio ar y thing. Wedyn, mae yna hefyd le i chi roi profion cyffredinol, enghraifft bocsol neu pas. Mi allwch chi newid hwn yn fan hyn, falle bod ein chi'n defnyddio cat, a mi allwch chi naill ai roi sgôr, neu mi allwch chi roi brawddeg amdan. Hynny, os oes na ddim mater yn codi o'r prawf bocsol ac yn y blaen i gyd, mi allwch chi roi sylw amdano fo. Mae gennych chi wedyn 6 maes dysgu a phrofiad, dwi ddim yn mynd i fynd ar drwy bob un. Ond os da chi'n sylweddoli cynt, nes i nodi grŵp cefnogaeth y cynnydd, a felly ar gyfer y disgybl yma, y grŵp cefnogaeth, mae o'n cefnogaeth 1, ond digwydd bod, mae o wedi gwneud cynnydd da iawn y tymor yma, a felly mae'r cynnydd yn dod yn wyrdd. Ac unwaith eto mae yna le, os da chi eisiau rhoi sylw am y disgybl, mi allwch chi wneud, ond does dim rhaid i chi ddefnyddio yr elfen yna o gwbl. A na i ddangos un arall, mae gennych chi iaith fan hyn, ac unwaith eto'r un egwyddor, y lliw ac yn y blaen, a wedyn mae yna le fan hyn i roi sgorau safonedig. Os oes gennych chi braws sillafiad enghraifft ac yn y blaen, mi allwch chi roi y braws sillafiad, fel newch chi weld fan hyn, mae lliw yn cyfateb i'r sgorau safonedig. Os dyn nhw'n isa, maen nhw'n goch ac yn y blaen. Mae yna le fan hyn i chi nodi os di rhywun ar gam darllen, neu lle maen nhw efo tric a chlic. Y bwriad ydy fod yna llwyth o wybodaeth mewn un lle. O safbwynt yr heidlo, o'n i'n sôn pam bod gennym ni'r testau yma i gyd. Os dwi jyst eisiau wedyn gweld sut mae'r plant sy'n siarad Cymraeg gartre yn gwneud, dwi'n gallu defnyddio hwn, y ffilter, a dwi jyst yn gweld y 3 disgybl yma sydd yn siarad Cymraeg gartre ac yn y blaen i gyd. Dwi'n gallu clirio y ffilter os dwi eisiau gweld sut mae disgyblion yn ysgol Fron yn gwneud. Dwi'n clicio a dwi jyst yn gweld y disgybl yna. Felly mae yna hyblygrwydd o safbwynt edrych i mewn i'r data fel petai. Dwi bron ag orffen. Dwi'n mynd i glicio ar y llygad fan hyn. Mae yna le, a dwi'n cymeryd fod nifer o'n chi yn beneithiau pnawn ac yn y blaen i gyd. Mae yna le i chi roi sylw. Da ni'n deud fan hyn ar ddiwedd y flwyddyn, bydd y fersiwn dwytha jyst yn deud sylwadau'r pennaeth. A mi allwch chi edrych ar y sylwadau cyffredinol, yr agwedd tuag at dysgu, unrhyw wybodaeth fan hyn, a hefyd mae yna le wedyn i chi roi sylw ar ddiwedd y flwyddyn. A rheswm da ni wedi rhoi hynny ydy achos mae yna ambell i ysgol wedi penderfynu defnyddio'r crynodebau fyddai'n rhannu efo chi mewn munud fel yr adroddiad ar ddiwedd y flwyddyn. Os ydych chi'n cofio nôl i'r sleid gyntaf, crynodeb yn unig sydd angen ei roi ar diwedd y flwyddyn. A felly o'n i'n eistedd yna meddwl, wel fel pennaeth, da ni'n darllen adroddiadau diri ar adegau, dwi eisiau gweld sylwadau cyffredinol yr athrawes neu'r athro, gwybodaeth am agwedd tuag at dysgu, a wedyn dwi'n gallu gwneud sylw adroddiad da iawn i beili ac yn y blaen i gyd, a na i ddim para ymlaen efo hynny. So mae yna bosibl wedyn bod chi'n gallu rhoi sylw mewn yn fan hyn. Dwi am fynd adra
i'r rhan ola, mae unrhyw ddarn o wybodaeth sy'n cael ei bwydo mewn i fan hyn yn ymddangos mewn crynodeb. Felly os dwi'n clicio fan hyn ar N1, wneith hwn droi am chydig. Fan hyn wedyn mi fydd enw Bailey yn ymddangos, a fel ydych chi'n gallu gweld, mae unrhyw wybodaeth dwi wedi rhoi mewn am ei ysgol ac yn y blaen am Bailey yn ymddangos fan hyn. Yn amlwg mae'n edrych yn wag ar y funud achos da ni'n wedi rhoi llwyth o wybodaeth i mewn. Ond mae unrhyw wybodaeth da chi'n bwydo mewn yn creu crynodeb. Ambell i ysgol yn meddwl, wel, reit, mi fysa hwn ar ddiwedd blwyddyn 6 yn medru cael ei drosglwyddo i'r uwchradd. Mi allwch chi ddefnyddio PDF fan hyn, mi allwch chi droi'r adroddiad unigol, pob un disgybl sydd dal efo chi, neu hyd yn oed y disgyblion sydd wedi gadael chi, allwch chi droi nhw'n PDF, neu mi allwch chi i argraffu nhw. Da ni hefyd wedi creu, a mi fyddwn ni'n creu ambell un arall, felly fersiwn drafft ydy hwn o adroddiadau diwedd tymor. Na'n dangos pob un, ond na'n dangos rhif 3, mi fydd na ddewis i chi. Mae adroddiad rhif 3 yn adroddiad 1, tudalen A4. Mae gennych chi agwedd tuag at dysgu, mae gennych chi'r allwedd ar y diwedd, mae sylwadau cyffredinol yn ymddangos fan hyn, bob tymor, a wedyn mae sylwadau'r pennaeth hefyd. Achos yn y pen draw, crynodeb yn unig sydd angen, mae yna fersiynau gwahanol yn mynd i fod, dyma un, lle mae'r adroddiad llawn pob maes dysgu a phrofiad, ond dydy'r gwybodaeth am y profion ddim yna ac yn y blaen i gyd, nad ydy'r wybodaeth os dyn nhw'n derbyn cinion ddim ac yn y blaen ddim yna. Fel dwi'n deud, dydy o ddim yr un sy'n edrych ora, ond mae yna ambell i ysgol yn dweud, wel, nawn ni sticio clawr yn hunan arno fo, llun y plentyn ac yn y blaen, bathodyn yr ysgol, dyna lle mae'ch logo chi'n ymddangos, a wedyn un ysgol All Saints yn Gresford yn dweud, wel, pam creu adroddiad gwahanol lle ac yn y blaen, pam cael popeth mewn un lle. A mae'r wybodaeth gyda llaw, os dwi'n clicio ar N1, os dwi'n copio y rhif yna yn fan hyn, a blwyddyn wedyn, pan dwi'n symud i fan hyn, neu unrhyw flwyddyn dwi'n symud i, os na i fynd i flwyddyn 3, os dwi'n rhoi'r rhif yna yn fanna, mae'r wybodaeth yn cael ei basio ymlaen o safbwynt presenoldeb ac ysgol ac yn y blaen. Felly mae'r wybodaeth yn aros ar y deilen yma am y disgybl yma am yr 8 neu 9 mlynedd maen nhw yna. Dwi wedi siarad llawer. Dwi am stopio rhannu. Fel dwi'n dweud, y bwriad pnawn yma oedd just mynd dros rhai o'r egwyddorion o safbwynt gofynion cwricwlwm i Gymru, o safbwynt asesu. Ambell i enghraifft gwahanol, falle fod gennych chi ddiddordeb yn rheini, a falle fydd nhw'n gweddi'ch ysgol chi'n well, ond hefyd o'n i just eisiau adael chi wybod be da ni'n gobeithio fydd ar gael yn syth erbyn mis Medi yn y Gymraeg a'r Saesneg ar gyfer ysgolion, a'r bwriad ydy y byddwn ni wedyn yn creu sesiwn hyfforddiant, gobeithio wyneb yn wyneb, fydde o leia am fore neu pnawn i chi allu cael i'r afal a dod i ddeall o'n iawn. Fel dwi'n dweud, mae yna enghreifftiau eraill hefyd wedi rannu efo chi, a dwi'n siŵr fod yna enghreifftiau hefyd effeithiol o fewn y dalgylch ac yn y blaen sydd efo egwyddorion tebyg, a dwi'n mwy na bodlon i cael sgwrs a rhannu rhaina efo chi hefyd os gennych chi ddiddordeb. Os na unrhyw gwestiwn neu sylw?